My beautiful people, no be small matter. The one we dey see for social media right now, my people, no be small matter. A lot of reactions. And before we carry matter dey go, for all of una wey dey follow me tey tey, get the time wey we come dey hear small small things. Say Juju Austin born girl, understand? Una hear am that time. I come this my channel severally, come dey tell una say Juju Austin no born girl o. Say that from the source wey I hear am, they say na boy wey him born. Say even those Thanksgiving wey him ma give that time, understand? Wey him give that time, wey him wear pink dress, come begin dey say Chukwu love come. Say why him talk those things be say she get a pre-eclampsia, wey him get a pregnant for this particular child. For those of una wey dey follow me, if you dey listen to me right now, write am for comment section to confirm say na true true I tell una say na baby boy o Juju Austin born, no be girl, my people. And today be the 22nd of April, Juju Austin and Yul Edochie decided to reveal the face of the child, my people. No be small matter. And as matter come be, a lot of reactions. Hey, my people, as people come begin dey react. And no be only am o. Juju Austin and Yul Edochie carry matter enter the next level. As they come name this child Pete Edochie. And with the other name wey dey for that particular place wey him ma write, he come also name this child the father of Pete Edochie, named as a Ndubisi. Understand wetin I mean, my people? And e mean say life first, according to the explanation wey person take give me, my people. Him just wan make sure say the child of Juju Austin dey bear the name, understand, of the father and the great grandfather. My people, no be small matter. But all the same, as this particular picture come begin dey drop on social media, a lot of reaction o come begin dey follow, my people, no be small matter. But before we carry matter dey go, as usual, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. And I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button to subscribe to my channel. And if you're watching through my Facebook page, please click on the follow button to support my Facebook page. And this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter. So, as I dey tell una say today be the 22nd of April 2024. Say Yul Edochie and Juju Austin, they look finish. They say e don reach time wey they go carry their child, they come out for social media, make people know say true true, say they born pikin so so time. And according to wetin they write there, they come dey tell us say na birthday of this child. And to tell una the truth, the thing no even stand well at all. E no sit well a lot with a lot of people as they come begin dey react. Based on wetin Mr. Obasi come tell us the time wey they born Star Edochie, Mr. Obasi on him own o come begin dey tell us say make we know say the time wey Juju Austin say him dey with Yul Edochie, say him wey be Mr. Obasi dey kukere Juju Austin. Yes, so my people. And e be like say the internet never forget that voice note o. My people, they never forget am at all, at all. As this particular one come now happen, people come now begin dey react o, based on that particular voice note wey that man talk years ago. They believe say this particular pikin wey Yul Edochie and Juju Austin show off today, being the 22nd of April 2024, say e get one person wey him resemble. They come begin dey point Mr. Obasi hand again o. And as the picture wey una don already see, no be me match those pictures. E don already dey circulate, dey go all over social media to tell una the truth. As people come begin dey talk say this particular pikin, say e fair well well o. Some people come dey talk say if for small, then if not for small thing, say that boy, the way wey they dey see am, say if for enter albino, say the boy fair reach hair. My people, no be small matter. Na that time they come now dey ask Yul Edochie say why e be say all the pikin wey Juju Austin born for you no dey resemble you, just like the way May Edochie children resemble you everywhere. Na like that, a lot of reactions come begin dey drop o. They come begin dey drag Juju Austin again afresh, my people, for social media. People come dey demand say make they carry the pikin o, go check am well o. Say this pikin no resemble Yul Edochie, my people. Na that time that picture of Mr. Obasi and this young boy wey be Ndubisi come begin now dey, you know, they come match the picture, come dey compare, come dey say all the pikin wey May Edochie born for Yul Edochie, say that no stand well well. My people, make una know I go still show una plenty plenty reactions wey people come already dey drop for social media based on wetin they feel. As Yul Edochie on him own don carry the matter come meet us for social media. That means say everybody get mouth, everybody get the freedom to talk wetin they feel o, with wetin I don already dey see. Because wetin they write, my people, no be small matter, say e heavy for mouth. Hey, my people. But before I carry matter dey go, as I don already tell una say reactions plenty, and wetin una dey feel also, as una don already see the two pictures, you go still drop am for comment section. Wetin you feel wey people believe say this pikin pikin wey dem drop today, say e resemble Mr. Obasi. My people, no be small matter o. And another thing be say people come also dey observe say Juju Austin wan, you know, carry Yul Edochie all to herself. Say first, say she no come at all at all o to come marry Yul Edochie. Say na competition im come. Say im come true true to sweep May Edochie comot for that house, because the way wey she dey born, that means say she wan born equivalent children wey May Edochie born for Yul Edochie, according to wetin people talk for social media. My people, no be small matter. So some people now come dey believe say Juju Austin, everything wey im dey do, say im know am, say im calculate am, say im write am, dey follow am step by step. Hey, my people, dey follow am step by step o, say im achieve im aim. Some other people dey believe say this present pregnancy wey Juju Austin show us the other day, una know say e get one certain time wey Juju Austin and Yul Edochie do video, and for that video, na that place people know say true true, Yul Edochie and Juju Austin dey expect their third child very soon. My people, no be small matter. Na like that people come know, because the face of Juju Austin for that particular video e swell well well, like person wey don go far for im own pregnancy. Hey, my people. So as matter come be, this picture now come drop. And other people come dey feel say because say Queen May Edochie posted an endorsement yesterday, dem now say, okay, make dem put the baby picture today, you know, to demoralize Queen May Edochie. But all the same, we know say Queen May Edochie don already dey move on with her life, with her own beautiful life. And she herself created for herself, she created her own world after the chicaneries of Yul Edochie and Juju Austin on social media. So my people, the next level right now, na to show una the reactions of wey I don already explain give una. Make I now show una the evidence, my people, no be small matter o. So if you dey look for the screen right now, my beautiful people, this one na one of the reactions wey I see for social media. If una dey look again, una go say true true, these two comments dey come together like this. That means say I screenshot both of them together to tell una the truth again o. Na wetin dey trend, as I don already convince una, tell una say na wetin dey trend. And with wetin una dey see again, una go see say as these two particular different, you know, personalities write this thing, una know say na wetin don already dey sweep dey go all over social media. But the first person, he come dey talk say this child does not look anywhere close to Yul. He rather looks more like Judy's former husband. And if you dey look again beside that particular comment, say 137 persons wey don already see this comment come like wetin this person talk. That means say dem believe say wetin this person dey talk, say na true e be, my people. Ha! No be small matter. Then the second person come now dey talk say, how come your children with Judy do not resemble you, but all May's children are your carbon copy? Just asking. Happy birthday to him. My people, no be small matter. Oh, if you look for the screen again, this na another, you know, reaction from people. So this person now come write say, albino escapade is giving, hey God, my people, no be small matter. He come say, is giving desperation vibe. Why name him pet? She didn't come to co-wife with May, but to get rid of and replace May. Thank God she didn't smell that mansion, because it would be turned to a market square after she brings in her battalions from the previous two marriages that ended without divorce. This baby factory won't stop at two until she produces the exact amount of kids May produce. Desperado. Don't forget to name the next one you are going to reproduce Isimili Jofo Skit Babies, my people. And if you look again beside this particular comment, say 79 persons don already react before me, myself, I carry my eyes, see wetin this person write for social media, my people. So a lot of reactions just dey drop all over social media according to wetin people feel, because anybody wey carry matter come drop for social media, e don already open doors for people to talk wetin dem feel. My people, no be small matter. So with wetin una dey see right now, na wetin dey trend, and the thing wey Yul Edochie do, im believe say im dey celebrate the birthday of the young child. So the comment wey full everywhere, as in wey people dey talk about, wetin you yourself don already see, wetin you yourself believe, wetin you yourself feel for wetin we dey hear today for social media. And I know say every day for this story, for the story of May Edochie and Yul Edochie, say something must surely come up. I don't know why e dey like that o, but today Yul Edochie don already start the week with this particular picture. And believe me, throughout this week, na wetin go dey trend, and na different different perspective wey people go dey talk plenty plenty concerning this child matter, my people, no be small matter. So, my beautiful people, all this is why I don already show una, eh? Na wetin dey trend, without adding salt or sugar. I say make I carry am like this, I come give una, make una know wetin dey trend right now with plenty, plenty evidence as e don dey happen, as e dey hot, my people, as e dey fresh. Hey, my people, no be small matter. Abeg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, guys, please do click on the subscribe button. And if you're watching through my Facebook page, please click on the follow button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.